Un jour, tu seras mienne. C'est une question de budget. Misogyne! Oh, zut, je me suis encore pris comme un nul. C'est pas comme ça que je vais conquérir Baby Doll. Ma bébé à moi. Jimmy? Hein? Quoi? Qu'est-ce que tu fais là? Oh, juste un cauchemar. Baby Doll m'envoie péter plus que de raison. J'échoue lamentablement sur les plages de la séduction. Oh, quoi, dis? Elle te plaît tant que ça, ma sœur. Oh, plus que ça encore. Baby Doll, c'est... c'est le summum. C'est la classe, la grande classe. C'est la femme. Mais... oh, j'ai des doutes sur mon power of love. Voilà. T'as perdu la confiance. Bouge ton corps, je te rabats la volaille. En ce jour, j'ai décidé de t'aider à conquérir une femelle. De quoi, femelle? On n'est pas du bétail. Ces mots sortent de ta bouche, toi, mon frère. Honte à toi. La femelle peut se matérialiser en un petit animal féroce. Bouffon, espèce de... La femelle peut tenter de maîtriser la parole comme l'homme, mais elle ne déblatère qu'onomatopée. Et toi? Toi, t'es qu'un sot, un paix. Je suis en odeur de sainteté. Et ton pote là, Senigo, si c'est moi la femme idéale, il peut toujours la rêver. Jamais on sortira ensemble. Jamais. Aïe, le couperet est tombé, c'est la cata. Mais non. T'inquiète, Jimmy. Je la connais, ma sœur. Hein? Tout ce qu'elle te dit là, en fait, c'est de l'amour, mon gars. C'est de l'amour. Allez, Jimmy, prépare-toi à séduire. Tu déchires, mon gars. Tu déchires grave. J'ai peut-être été un peu dure avec Jimmy. Tu parles, c'est qu'un polygame averti. Ouais, mais pour qui ils se prennent tous ces mecs? Ils oublient qu'après tout, nous sommes l'avenir de l'homme. C'est vrai, je suis d'accord. De l'homme, pas d'un bouffon. Je vous aime. Oh, Wood, ça a pas marché. Mec, il faut pas déprimer. Mate les trois chagas, là. Montre-leur tes talents. Je suis sûre qu'elles vont tomber comme des mouches. Salut les filles, on va à la cafette? Ah ouais! Cool! Et où vous voulez que j'aille avec ces danses de jeunes qui se dansent tout seuls, sans partenaire? Où sont la valse et le tango? C'est une mauvaise passe. Tiens, qu'est-ce que je disais? Hein? Les affaires en tête. Oh, oh! Oui, allô? Ah, Pamela, salut. Oh, ça va? Hein? Que tu réfléchisses? T'as pas honte de tomber dans des formules, des clichés pareils? Allez, bonne vie à toi. Je te souhaite bien du courage pour trouver mieux que moi. Prétentieux? Comment ça, prétentieux? Prétentieux, moitié mal, moins capable d'accepter un jeu latiforme. Aujourd'hui, j'ai pas fait de shopping. J'ai pas acheté de veste. Mais je m'en suis pris trois. Et tu rentres à 8 heures pour dîner. D'accord, pas. Y'a
Kazuke, ma doudou. Allons zouker dans la case, ma doudou. Allons zouklover, mon cœur. Mais qu'est-ce qu'elle a, ma génération? Ah, ma bébé. Si on pouvait s'aimer comme ça. Salut, Greg. Il faut que tu m'aides. Volontiers, cher ami. En quoi plaît-il? Tchatcher, séduire, conclure. Ton âme et ton cœur sont dans quelle disposition, mon ami? Est-ce pour une aventure ponctuelle ou une longue histoire d'amour? Je sais pas. Une histoire d'amour ponctuelle ou une longue aventure ou une aventure d'amour longue et ponctuelle sans histoire. Enfin, sortir avec une fille, quoi! Étudions la question. La bonne formule grammaticale, hein? Jimmy. Un brin de théâtralité et hop, elles sont toutes à tes pieds. Suis mes conseils, nom de nom. Allez, sois théâtral, mon bon. Bonjour, madame, mademoiselle. J'aimerais établir une relation socio-sensuelo-culturelle avec vous, gentille dame, afin à moyen terme de procéder à la reproduction de la race humaine et... Allez! Me donnez-vous votre non, aval? Mais... Cochon, va! Quoi? Vas-y, va sort avec lui, t'aspect! Tu sais pas t'y prendre, mon gars. Les filles, faut savoir susciter leur intellect. Mesdemoiselles, s'il vous plaît, la cohabitation est un équilibre précaire, sur le fil du rasoir politique. Faux amendements à droite et rapports fictifs à gauche. Justice à deux vitesses. Le poids vénal est un fardeau social qu'il faut atomiser tel un furoncle sur le nez ou un panari au pied. Qu'en pensez-vous, les filles, dites? Hé! Hey, le baratin, c'est pour les crétins! Pour l'action et l'espoir, les femmes au pouvoir! Voilà quoi, j'aime ton parfum, t'es si douce quoi. Tu me combles. T'as une robe magnifique quoi. Ah ouais. Yo, ces trois donfs de la balle, comment tu déchires mon palais? Ziva, trop bon, jus de raisin. Ouh, regarde-moi, vise les nuls. Ils savent pas écrire ou quoi? 20. Ça s'écrit V-I-N-G-T. Et pas V-I-N. Santé quoi. Je comprends pas. Chami, pourquoi elles veulent pas de moi? Hein? Pourquoi bébé, elle me jette tout le temps? Ouais, qui aime bien, châtie bien, man. Moi qui a pleuré, t'es mal. Tu vois, lâche-moi. Eh, bois un coup de jus de raisin pour oublier. Eh, mais... Eh, ça pique, mon gars, ton jus de raisin. Ben, y va, tu m'étonnes. Je l'ai trouvé là-bas sur les échafaudages, man. Et tu vas voir, à force, on trouve le goût, quoi. Et concernant la parité homme-femme dans l'hémicycle parlementaire, voilà des décennies que c'est un leurre. Vous avez une réflexion relative là-dessus? Bon, voilà. On va à la cafette. J'ai peut-être dit une phrase de trop. T'inquiète pas, mon Greg. On est là, nous, tes copines. Non, mais oh! Vous nous enquiquinez avec vos ambitions de femme moderne, d'executive woman et tout le tralala. Non mais, vous voyez pas que vous déséquilibrez les données socio-culturelles et hypothéquez le fondement de la cellule familiale? Pouvez pas rester chez vous à torcher vos gamins? Non mais des fois... On est seul, hein? C'est quoi ton homme idéal? Sympa, cool, viril, mais pas trop. Protecteur, mais pas trop. Et qu'il sache me surprendre à chaque instant. Qu'il soit inventif. Qu'il me flatte, mais pas trop. Romantique, mais pas trop. Dis donc, il a du boulot, celui-là, pour être tout ça en même temps. Et puis, on n'a rien sans rien.
Quiétons! Voilà, mesdames les exigeantes, celles qui veulent du mal de super qualité. Non, mais regarde-moi ce tas de larves. Rien d'idéal dans tout ça. Je te crois. Comment tu veux qu'on tombe amoureuse de ça? J'ai décidé de rompre. Jusqu'à nouvel ordre. Et tant pis pour toi. Tu l'auras cherché. Tête pochetron, boire du vin à votre âge, la honte. Allez, avoue, en vrai, tu m'aimes. Hein, dis. Oh. Aïe. Ah, ces hommes, de vrais enfants. Ouais. Ah, l'amour. Ça peut faire mal à la tête, dis.